Ostatnim razem zbudowaliśmy potężną głowicę narzędziową i okazało się, że mechanizm sprzęgania dał pierwsze oznaki życia. Tym razem to już będzie totalna jazda. Będziemy mocować narzędzia do głowicy, kłaść kabelki, automatyzować, skrawać i przede wszystkim sprawdzimy, czy w ogóle to będzie miało prawo działać. Dziś pożegnamy nasz styrany, prowizoryczny uchwyt na noże. I przejdziemy od razu do poważnych tematów. W ZW3D wykonałem modele sprzętu do mocowania narzędzi i naskrobałem jakiś szybki szkic pierwszego elementu. Będzie to klinek dociskający noże w rowkach. Nie ma co tracić czasu. O, już prawie gotowe. Jeszcze parę szlifów. Na frezarce poprawimy nieco słuszność wymiarową. Schludnie. Chyba w tolerancji. Teraz ugryziemy to wiertłem. Potępimy krawędzie tej całej gromadce. Teraz pogłębienia pod łby śrub. Była mi na szybko potrzebna podstawka kątowa do frezowania. Akurat ostatnio znalazłem taki fajny kawałek aluminium na złomie. A że Carvera R bardzo się lubi z aluminium, to stwierdziłem, że damy jej szansę coś wyrzeźbić. Do śmigania w aluminium najbardziej mi się sprawdzają takie jednoostrzowe freziki. Nie ma co tracić czasu, lecimy z tematem. Co ja wam powiem? Ładnie to frezuje, chociaż powoli. Tak przygotowana podstawka powinna mi umożliwić przefrezowanie skośnej powierzchni klinków bez potrzeby wierszowania na mojej głównej frezarce CNC. Sprawdźmy, co z tego wyjdzie. Wygląda obiecująco. Jeszcze gwint w otworze do luzowania narzędzia. Ostatni skos zrobimy już na szlifierce taśmowej. Nie musi być wykonany w mikronach. Mniej więcej coś takiego. Ostatnio jestem też dużym fanem świadomego tworzenia rdzy na częściach maszyn. W sumie to zrobiłem ich 8. Sprawdźmy to. O, patrzcie. Tak to ma działać. Dociskane śrubami ślizgać się będzie po ściance i przez to dociskać narzędzie. Sprytne to wymyślili ci naukowcy z NASA. Ło, działa. W sumie jak już cały wyrewolwerowany rewolwer leży na suporcie, to dokręcimy go na maksa. Uwierzycie czy nie? Muszę sprawdzić, czy to w ogóle chce działać. Co tam jakieś tworzywa? Dawać stal. Dobra, na razie dosyć, bo popsujemy zabawkę. Dość wygłupów, lecimy dalej.
Na złomach czasami te materiały zadziwiająco idealnie pasują do moich projektów. Nie zmyślam. Nie potrafię się nachwalić tych tarcz. No, nieważne. Szybki szlif i lecimy na frezarkę z tym. W tolerancji. Teraz zrobimy otwory. Machnąłem do tego program z ręki. Podkołki, otwory rozwiercane. Uwierzycie czy nie, ale od przed chwili minęło kilka dni, a ja już mam nastawną podstawkę kątową. Wydaje mi się, że kiedyś tam się zwróci, a przynajmniej taką wersję przedstawiłem żonie. Jest jako tako. Kołki staram się z reguły smarować do montażu. Zwiększa to szanse na ich wyciągnięcie w razie potrzeby o jakieś całe 4%. No i gitara. Teraz wykonamy otwory pod montaż narzędzi, tych z okrągłym trzonkiem. Zaczniemy od nakiełka, a mówiąc mniej potocznie, nakiełczaka. Teraz wyrównam, chyba bezsensownie, powierzchnię frezem. A teraz już polecimy z kolejnymi wiertłami. Nadzieja matką głupich, ale mimo to żyję w nadziei, że obróbka tego na maszynie powinna mi dać pewność, że oś narzędzi będzie mi się zgadzała z wrzecionem, nawet jeżeli przy budowie rewolweru mogły powstać jakieś tam niedokładności. Na koniec rozwiertak. Została do zebrania jakaś dyszka albo dwie na średnicy. Przed obróbką jeszcze odrobinka smaru jodłowego. Proces do powtórzenia 3 razy. Po kilku sekundach obróbki mamy gotowe 4 otwory. Wszystkie w tolerancji H7. Właściwie jeden z nich będzie na średnicę Fi 20, na większe narzędzia. I jeszcze szybka faska. Wróćmy jeszcze na moment w okolice frezarki. Mogliście nie zauważyć, ale jeszcze nie ma otworów pod śruby dociskające narzędzia. Zbierzmy jeszcze ten stalowy naskórek.
Kolejny punkt z checklisty odhaczony, ale my tu gadu, a ostrokrzew paragwajski sam się nie zaparzy. Do poprawnego działania całego tego ustrojstwa musimy zrobić mocowanie na czujniki. Niestety musimy tam ich parę wrzucić, żeby maszyna mniej więcej wiedziała, co tam się w ogóle dzieje w środku. Naszkrywałem sobie taki rysunek i będę robił co w mojej mocy, żeby się go trzymać. Czujniki będą takie jak ten. Indukcyjne typu NPN, czyli że sterują potencjałem ujemnym czy tam zerowym. Takie tam nerdowskie szczegóły, nieistotne. W tych zbyt dużych rowkach będzie się je elegancko ustawiało. Możemy to chyba pokleić do kupy. Wstępnie chyba to wygląda obiecująco. O, tak będziemy sobie tym regulować. Dwa czujniki będą łapać informacje o tym, czy układ jest zasprzęglony, czy nie. Wynika to z pozycji tej flanszy. A tutaj czujnik będzie łapał pozycję obrotową głowicy przez rozpoznanie łba tej śruby, którą żeśmy sobie tu mniej lub bardziej sprytnie przemycili wcześniej. Teraz kabelki. Jeszcze przez dławik to przepuścimy, żeby nadać taką nutkę profesjonalizmu. W tej kostce leci zasilanie do silnika krokowego. A tutaj sterowanie do silniczka. Od razu mówię, nie wpychajcie w te terminale zbyt grubych przewodów. Grozi to nieproporcjonalnymi kosztami do potencjalnej usterki. Może nie najładniej, ale przy stawce godzinowej mojego warsztatu jest to akceptowalne. Przewody lecą sobie kablem do tej skrzynki. O, tutaj. Czujniki wpiąłem do wejść tam u góry. Do wyjść wpiąłem sterowanie silnika, a całość jest zasilana z zasilacza 24V prądu stałego. Dobra, dość filozofowania. Prowizorycznie na razie podpiąłem to pod elektrozawór. Aktywacja oznacza rozprzęglanie, a dezaktywacja zasprzęglanie. Proste. Silnik napędzający głowicę ATC w UC-CNC skonfigurowałem jako oś kątową B. Zobaczcie. Czujniki otwarcia działają. Czujnik od wykrywania śrubki jest jako baza osi B. O tutaj. Jak widać, czujniki sobie migają. To już część sukcesu. Silnik też już działa. Bazowanie będzie przebiegało w domyśle na otwartym sprzęgle Hifta. Mogę zadać kąt osi B, na przykład 180 stopni i głowica się obraca. Bazowanie osi B przypisałem sobie do przycisku F6. Głowica szuka śruby. Po złapaniu sygnału odjeżdża o odpowiedni kąt i mamy elegancko ustawiony nóż pierwszy. Sprawdźmy dokładność. 10 obrotów i chyba jest w punkt. Tak można sobie wybierać dowolną pozycję narzędzia. Zawsze chciałem takie mieć w warsztacie. Po ustawieniu odpowiedniego narzędzia zasprzęglamy i można lecieć z wiórami. Dobra, nie wytrzymam. Skrobnijmy coś jeszcze. Patrząc po tym, jak idzie przecinak, widzę światełko w tunelu dla tego projektu.
Wymiana narzędzia półautomatyczna. Wygłupy wygłupami, ale to ma działać automatycznie. Wepniemy się do elektrozaworu już jakimś kabelkiem. Żeby to zautomatyzować, trzeba mieć minimalne pojęcie o makrach. Ja jeszcze tego pojęcia nie mam, ale nie boję się wyzwań. Na bazie innych makr, jakichś instrukcji i innych przykładów z neta stworzyłem potężny makro, które po wywołaniu rozprzęgla lub zasprzęgla blokadę głowicy. Wybaczcie mi, nie dam rady się powstrzymać. Szczerze, nie spodziewałem się, że sobie to będzie tak radziło z przecinakiem. Nad parametrami będzie jeszcze trzeba trochę pofilozofować. Po wcześniejszych próbach wychodziła ładniejsza powierzchnia, ale ważne, że póki co działa. Tu jest nowa złączka do przewodów. Tak jak wcześniej wspominałem, nie polecam wtykać kabli w tulejkach na hama. Niestety u mnie trzeba wymienić starą złączkę, bo ktoś, kto tutaj przede mną podłączał, nie był wystarczająco delikatny. Właściwie to tulejki na przewodach tutaj chyba nie są konieczne, a nawet zbędne. A teraz najgroźniejsza część tego spektaklu. Trzeba będzie napisać dwa mocarne makra. Makro bazowania całej głowicy ATC i makro do wymiany narzędzia. Trzymajcie kciuki. Nie mam pojęcia, co się tu do cholery dzieje. Sprawdźmy makro bazowania. Powinno działać. Homing success. Przejdźmy teraz do ostatecznej próby. Automatyczna wymiana narzędzia. Komenda M6 T2, czyli zmiana na narzędzie drugie. Ło. Patrzcie, to żyje. Silnik obracający głowicą mógłby mieć trochę więcej momentu. Czasami ciężar, jeżeli jest nierówno rozłożony wokół osi, może mu utrudniać ruch. Ale wygląda na to, że póki co daje radę. Dodajmy jeszcze zawór dławiący zwrotny. Trochę sprzęgło działa za agresywnie według mnie. Może się przez to zużywać. No i zdecydowanie delikatniej. Z maszynami trzeba jak z kobietą. Delikatnie. Chyba wszystko jest mniej więcej na swoim miejscu i wygląda co najmniej jako tako. Co powiecie? Ma to ręce i nogi? Bo głowicę ma na pewno. W celu mocowania wierteł i innych okrągłych narzędzi zakupiłem taki uchwyt. Ale niestety są chyba nieco za długie. Chwila, potrzymajcie mi yerbę. Tu jeszcze takie eleganckie robaczki. Zabawki, narzędzia są już na swoim miejscu. Na szybkości, jak mrugnęliście okiem, napisałem z ręki program pełen automat. W tym momencie dopiero będę się mógł nazwać prawdziwym operatorem obrabiarki CNC. Będę mógł nacisnąć legendarny zielony przycisk i dalej będzie się wszystko już robiło samo.
Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Tutaj w programie komenda M00 wywołała przerwę. Można nasmarować trochę materiału przed odcinaniem. Przecinaki uwielbiają środowisko takie olejowe. Jak opinia? Na moje wygląda nie najgorzej, jak na obróbkę na prostej maszynie takiej domowej roboty. Właściwie to zrobiłem 5 sztuk. Dla zabawy. Oczywiście w imię nauki. Wygląda to całkiem powtarzalnie. Właściwie to dotarliśmy w tym momencie do końca budowy głowicy ATC dla mojej tokarki CNC. Nawet nie wiecie, ile to wszystko zajęło czasu. Ale co nałamałem wierteł i frezów, to moje. Jak ktoś będzie chętny, to za jakiś czas postaram się udostępnić wszystkim wspierającym jakieś rysunki, modele 3D, makra i tak dalej. Muszę to nieco uporządkować i znaleźć trochę czasu. Nie będzie to jakaś profesjonalna dokumentacja, ale jakby ktoś się porwał z motyką na księżyc tak jak ja, no to może to być jakieś ułatwienie na początek. Ale kiedy to będzie gotowe, tego jeszcze nie wiem. Mam teraz sporo roboty związanej z potencjalną nową maszyną w moim środowisku, ale o tym wkrótce. Wiecie, ostatnio widziałem na Zoomie taką fajną maszynę i chciałem ją przygarnąć, ale nie możemy tutaj za głośno o tym mówić, żeby żona się nie dowiedziała. Dzięki wielkie wspierającym. Dzięki wam mogę raz do czasu złamać jakieś narzędzie bez ustawiania się w pozycji embrionalnej na więcej niż 5 minut. W każdym razie, kolejny projekt, jaki nas tutaj czeka, to budowa pneumatycznego konika do tej tokareczki. Chociaż muszę go jeszcze trochę przeprojektować. Doświadczenie, które nabyłem przy budowie tej głowicy, pokazało mi, że nie mam pojęcia co robić. Pokazało mi, że troszkę trzeba jeszcze poprawić dokumentację przed rozpoczęciem budowy. Ogólnie napęd będzie pneumatyczny, będzie cyfrowy odczyt, płynna regulacja siły i tak dalej. Ale co ja tam wam będę opowiadał. Dla tych, co dotrwali aż tutaj, no to słuchajcie, czapki z głów dla was. Napiję się yerby za wasze zdrowie. Kolejne niedorzeczne filmy na tematy okołowarsztatowe już wkrótce.